¿Qué hacer cuando nos dé tos? Bueno, quédate porque te lo voy a explicar, ya que hay distintos tipos de tos y para cada una hay un tipo de tratamiento diferente. Primero tenemos la tos seca, que es como una sensación de picazón, de irritación en tu garganta, pero sin ningún tipo de producción de flema o mucosidad. Luego ya tenemos la tos con flema, que realmente se le conoce como tos productiva, donde cuando toses se logra escuchar o incluso a veces logras expulsar mucosidad, flema. En la tos seca lo que tomamos es un jarabe antitusígeno o antitusivo. Actúa directamente disminuyendo la irritación de tu garganta y a suprimir el reflejo de la tos. En caso de la tos con flema o productiva se deben tomar jarabes mucolíticos expectorantes. Estos modifican las características de la secreción, lo que facilita su expulsión.